Nijang Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi along Therepo niphai 10 Bhomta arni Borpani Honda atum pen bike showroom kangpupon. Laso bike showroom kangpu lake alohi aman pen kehang kangpupon abang Ward Commissioner akehai Jitu Terang aphansi pangpuponlo. Lapen kulat ahemphu mate kejor ahemphu eson nangkachiningri eson abangke non amat staff mate kulat along kachirapdun abangphu inut abangphi inut computer keber thekser ason do pulote nangklemdun ninghang pulote non amat nangchirapdunji aphan ta nangchiningridun pinso inut arloso inut jongsi komane keklemdunji aning kehang abang do pulote laso anumber along contact iknon, anumber lake 9365888178 lapen isi facility keme abangke akeban pen akimi abike kelar avarsai ta do puta nangthandun. Lasonsi kulat ahemphu pen Dongkamukam Municipal Board atum aphan lapen kadokave alangli aphan kerapdunver atum aphan suri suri akero pajirpon pen mesen pen kangpu amei pachunponlo. Dongkamukam pen Grayson Timung nangkelo birta Kedo Live. Dongkamukam Municipal Board angkang along neliphan adim aklong nangthekpon lapen neli along nangchepaduk, neliphan nangsupport atum ta neli choro-olo. Lasi pini labangso asai hem kangpu neli APS ladak Dongkamukam Municipal Board Ward Commissioner Jitu Terang aphansi pini labangso ahem, asai hem kangpu aphan neli apor pilo. Lasi alangli aphrang an abang pen labangso kita kangpu aphansi alangli apor pon. To, pini nelitum aphan arni keme, nelitum Borapani Honda ahin pen Dongkamukam, Borpani Honda ahin pen Dongkamukam Municipal Board angkang sitame pini kechengsi showroom nangpiponlo. Lasi neli bangso showroom Hemphu Mukrangpi Rasenja atur ahirjume pen ansose bangso showroom dak along sitame bepar beha mesen pichunji aphan arnam thengno hirjume thangpilo, lapen pini bangso kita kangting sitame chengpon-iklo. One, two, three, start. Aphrangsi neli Arnam aphan akero piparlo, lapen adunghu neliphan nangkacherapdun neli jirpo Habe Phangcho aphan tame neli choro piklo, lapen Serlong Kibi, Ward Commissioner, mate West KASA amaiphu, alanglitum neliphan nang support o, lapen adunghu Ward Commissioner pini Chief Guest lo, Jitu Terang. Lapen dak Dongkamukam ahavar kethe keding atum, senior citizens atum tame neliphan nang support dunpiklo. Dongkamukam arat atum tame neliphan lapuson angthek ladak kepikok abang mesen pusi neliphan neli lason angthek si neli chelong. Lasi birta pachethang media korte atum aphanta neli akero pipiklo. Athe non hono din ke media pen pete thangnat ta ilitum checharche. Apotsi nanglitum aphan sitame neli along lapu-an nanglitum nangchekroidun, ma nangchedondun, nang support dun apot nanglitum aphanta suri suri akardom pilo. Lasi pini chukedamtang tarik 20 December achiklo neli Baithalangso along tame ingpuponlo. Lasi haladak ta neli hingnopik lapu kali. Ilitum Karbi Anglong ke ilitum ahavar le kethepik pu kali. Sitame asavet adim pusita jitu kaprek kaprek adim pen langdamlo, pangbarlamlo pulotangte heno o-e asonsi neli chethekdamlonglo. Lason mathasi neli dak Dongkamukam town arlo sitame meponsenji pu neli ningthelo, lapen dak labangso ahavar, labangso Dongkamukam town ahavar along kedo korte ingjir lapen arat atum sitame neliphan ansose ning nangrungdunlo, lasi choropiklo ladak ahavar atum aphanta. Lapen nelitum along facilities lapuson do, aban pen akimi kelar ta do. Exchange company, exchange, nangli jat agari le nelitum along Honda vek nangji pu kali. RC abang okay nangpo, lapen ajat company agari le nelitum along van ta chok. Halaso gari ladak juma nangpo, exchange value ko-an ma langpo. Lalo pulotangte ako nangliphan ladak pen ako nelitum loan sanction thupo. Labangso tangka jongsi, labangso gari jongsi a-value 25000 longlok pulotangte nangli sika isi pen ta nangli jep pen pinangnelo. Dak pen amatsi nelitum ako loan sanction po, finance available do. Lapen ako adungthu pachinithu abangke neli ladak staff nangikjilang. Staff abangke akenangsot, staff lapusonsi kenangji, company a-rule koson ma follow dun thek nangji, respect pi thek nangji, lapen customer atum aphan sitame aning pangsam thek nangji, lapen ako ladak dothulang computer thekser abangphu ba abangphi neli inut akenangsot. Lasi staff abangke non kenangji vek ke neli pinso inut, so-arlo inut pusonsi neli banghini staff nangjilang. Lasi halabangso staff jongsi neli dak local atum pen nanglitum jongsi neliphan nangpi putangte neli joi muchotpo pusi neli ning thedamlo. Lapen la-anchot nalo.